Schönen guten Morgen, platt, platt, papperlapapp, jo, jeden platten Freedag datsülve. Jo, wat is hüüt Wedder? Jo, schönes Wedder hebbt wi hüüt. Un wi mööt hüüt na Ohlsdorf, 'ne Fründin ünner de Eer bringen un den letzten Gang gahn. Un dat is nich so schöön, aver wi freit uns, dat wi godes Wedder hebbt. Dor hett se för sorgt. Dat Wedder is goot, jo. Un nu schall se dat ok goot hebben un wi freit uns natürlich, dat wi nich Glatties hebben wie bi Klein Erna. Nich, kennt ji dat? Ik mutt jo dat vörsingen. Pietät. Onkel Emil is ja nu auch tot geblieben und Tante Frieda, Mama und Klein Erna bringen nu die Urne vom Krematorium nach Ohlsdorf. Ist ja ein ganz fürchterliches Glatteis. Andauernd rutscht Tante Frieda aus, und wie sie nun zum dritten Mal hinfliegt, macht sie die Urne auf und sagt ganz höhnisch zu Klein Erna: „Nu is aver Schluss mit de Pietät, nu werd gestreut.“ Tja, dat mutt hüüt nich sien. Ik wünsch jo wat un deit mi leed, so'n beten pietätlos is dat ja woll, nich? Aver maakt dat goot, Lüüd. Tschüss.